E mali la valeta, la letala leleia Yesu, letala ilona lofa, letala ilona maliu, Osana, Osana pepe se faali letala leatala lelei. Ya pepe se osana ya Yesu keriso oe wow fia maine. Praise God. Ia leto ia ise fafiti ile olo obala au mai. Tula'i ia avele tala ua maua e oia Yesu. Osana, osana pepe se faali lea tala lelei. Ia pepe se osana ya Yesu keruso oe wafio mainei. O isi mamoe e au maia, ele o ile nei lotoa, se ifai mona so onu uma, ia tasi le lafu mamoe. Osana, osana pepe se, faali leatala lelei. Ia pepe se osana ya Yesu keriso oe wafio mainei. Lenei ia le toe fafiti ia faile a fe au mo Yesu. Manatu ilona lofa, manatu ilona maliu. Osana, osana pepe se faali leatala lelei. Ia pepe se osana ya Yesu keriso oe wafio mainei. Hallelujah, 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 hallelujah. E mamalu e sili ese oe tu mau ya te oe le vi inga le wha manu ma le wha re tanga. Mea uma e whaimana ba ifu ma puno no i a te oe alalanga i lau vi inga. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Tu mau ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha re tanga. Mai lea tu pulanga, i lea tu pulanga, mai lea tu inga, e pau mai lea tu inga. E osoa e le la malona ngoto i fo e vi ia la wafio. Tu mau ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha re tanga nei tai au e o le wha wau. Tasi mai e tama, lo manganga pa. Ia re tai au te i mātou wimea. Mana tua o penga ta whailangi, whamanuia, atu le lia i le ainga o le whātua ma le tino ke riso, mātou fe whaso a i au whamanuianga. I umea umai lowi inga ta male alo ma le nganga pa ia o na o Yesu. Amene. Wow, praise God, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 glory, glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Praise God. Hallelujah. So, patalo fatu le jaya mata ngofie, il jaya fo. Hallelujah. Le anga le sisi le esolo tato utapa au oile langi. Hallelujah. Meiwa. Fai fo imanulele faroina o lato leo i lunga. Hallelujah, le langi mo faivi inga ia apo amai oe po wa e vivi i po la e te moe.
Ia vi le atua ia le atua le vi inga le whaamanu ma le whaane tanga. Ia le li. Ia le wa atoe whaawo atu le tātou tusi whaitau le nei tae ao le tusi a kolose non tāu pe tolu whaawo tātou pokalame. Sa ngata mai tātou whaalongolongo ia kolose. Hallelujah. Ilon foi bule los mo tolu o me ia ta uai le poto. Ia ona o le whaafia mi o tonu male wha maulalo. Aleluia, male wha saunoa o le tino ai le au ngā ia mea e tau fiofi aitu ina nā o le tino. Ai le au ngā ia mea e tau fiofi aitu ina nā o le tino. Ia mea ngā whaafia poko male whaafia whaafio a meo atua. Whaamau ia ngā o iei a wala tangata e whai. Ele tau fia ai ia. Ele whaingau fia i ngā mea le tuina nau o le tino a le whamai paulo i lātou loto i mea i ngā i la fua i mea leanga a ia whinau i mea le lei. Whinau i mea le lei. Hallelujah, whinau i mea mātango fia mea tupu ai le mālo le atua. La fua i mea leanga i a tātou loto i mea i lunga i fia i le langi i le mea fio. No fuanga tu mau le tātou to mai fio ai le nganga pa ia o tātou loto. O le nei mata upo e tolu o le tusi a kolose ia to e wha manatu pea o le tusi nei ele o se tusi whaingo fia le tusi nei. O e ala no whai atu ele whaingo fia ele i o iei paulo inu nei. Ele ia i se tala e savalinga a paulo ile a aile na al pau ale a aio a sia sa te le whamanu yanga o le a aile o Efeso. Aile, maile nu atoa asia mai a asia atoa. Hallelujah, o le nuku le asa ia i paulo nu le o Efeso. Ia leli, au nisi nuku ele ia i paulo. O le tele o tangata na saura lato solo. Ia tau whetuli mai tangata se i whaalongolongo i le upo le ola ma le moli mau o le tangata. Hallelujah, e winga i le mata mo fio i Yesu Keriso. O le nei a whai ua toi whatuina o tau whatasima Keriso. Ia o tau sa ili i mea ilunga o iai Keriso. O lo o ti ati eile i tu taumatau o le atu. Sa ili lunga tātou te le sa ilia i le malo pe tātou te sa ilia i fia po lalo nei a. Hallelujah, a whai tātou te sa ili lalo nei. Vi ile o le tātou whaia o a mio e sili ma le mata o fia lea o a o mai lunga. O le tātou sa ilia tu lunga. Tātou te maua mai ei mea on tātou whaia i lalo nei a. Vi ile le tātou sa ili le langi le mea o iei Keriso. Vi ile le tu e whatuina o Keriso le ti e le tu tamatau. Mana ia o le melea. O le nei a whai ua whatuina o tau whatasi ma Keriso. Wartal tonunga leo le ekalesia. Hallelujah, se ekalesia fia i whamanuianga. O laifa mai. Aua tau toe sa ili sisi me. Wataro atu sa wali. Hallelujah, sa lul nei tae au i elanga leo le atua. Fo i la tau mau mai nei polo kalame ia whatalofa ia te utou whatalofa tatu whale walesi ia i leanga le leo le atua. Praise God. Sa ili mea o ilunga i o iei Keriso. Sa ili le langi le mea o iei Keriso. Whaamanuia mai iei ia te i tatu. O loe o loo te eti ele i tūtau matau o le atu. Pa wale no takatala e te eti ele i tūtau matau o le atu. E te eti ele mea ta ua o le manu ma. Le tu o le manu malo. Le tu o whaamanu yanga. Le tu o le oli. Le tu o le fia e le ngata. Hallelujah, tu e paia. Hallelujah. E no nofo ai i la tau o e ta ua o e ami o tonu i lumo le atu. Praise God. I au tau loto lava i mea i lunga ai le o mea i lalolangi i lea. Tatou loto i mea i le langi. Tatou sa ili. Tatou te mawhi mawale upure a le atua. Tatou te maua i a fionga a le atua. Hallelujah, le ngata whailea i o le whaamataltalaina, ma le whaamanuia mai o le nganga pa i o ina tātou te mauai.
Hallelujah. Praise God. Mea o ile langi. Ia utu loto lava I mea ilunga fia ile langi. Hallelujah. Tātou sa ili le fio anga tu mawo le atua mole no fuanga e fio ile atua. E mamalu e pa ia e mamama manino. Ia leli. Ia. Awa woti o tau. Walilo fo ilo o tau wola fatasi makeriso ile atua. Woti tātou. Woti fa pefia. Tanu mia lo tātou tangata tuai. Fasio tia lo tātou tangata tuai. Ai ali maile tangata fau e fia ile li fatai sheli mole teu fungala au fatai te talo. Ia le atua ile whana o le atua ma le afine o le atua ile ataimi ma le ataimi whanongolongo ile upo le atua. Pamanu i atu le atua ni te sheli. Mamai. Hallelujah. Awa uoti outou walilo fo ilo outou wola fatasi makeriso ile atua. Iyo eselemana ia a ole maliu o keriso. Wa fali ai o tatou o tangata manu malo. Dore e malulu fo ima kowori. E malulu fo ima to. Ia leli. Ia. Pe afa ale mai keriso lo auto wala ona ilo ile auto fatasi mai ile mamalu oka. Ia. Fai mai fai ue tolu. A wa uoti outou, wa lilo lo outou wola fatasi makeriso. Ile atua. Wa tatou iai la le atua. Wa tanu mia o tatou tangata tuai. Ile maliu o keriso. Wa tatou fatonu. Lea, fai mai fai ue fa pe a fai. Pe a faali mai keriso. Hallelujah. Lo, keriso lo outou wola. Ona iloa i leo outou fatasi mai ai le mamalu. Pao le teimi tātou te whaali mai keriso ili si itianga. Po le aale teimi whaali mai keriso polo na sau whaanuba. Whaali mai ei tātou ilo na mamalu. Si itia le kalesia. Tātou wa ai whaamanu ianga le atua. Ia vi ia lo tātou toma. Whaali mai lo na mamalu. Oi ena manatu tātou te nonofo ele mamalu o lo tātou tua. A wata pena ele atua lona nganga pa ia. Fai ma fisosoani a te au fisosoani a te oe. Te uteu ma wha mata ngofie ma wha au le leiai oe. I le teimi tā te o atua i e wheiloa i ma le tupore. Pule a paulo i a Kolose. Kolose. Aleluia pe a whaali mai. Aleluia ke riso lo tato wola. Ona i loa ai leo outou whaatasi mai ia i lona mamalu. Oka. Oka le au le leo nei fai upu a. Whaali mai tātou la tātou te iai whaatasi ma le pulu vanga o le whiangainga. O le whautua ia ta mamolo uso i fua mala uola. Hallelujah. O le wa ia whaapolo kalameina le sitianga i sitia i tātou. Vi ia leli. O le nei outou fasiotia o outou tūtino o i le lalolangi. O le whaita anga o le ami o le anga, o le whaamata aitu, o le tuina nau le anga, ma le mata pea o le ifo i tupua, lea, ia whaafonga mai ia mea e whaalau mai ele. Hallelujah, le apostol. Kolose, Paulea, fasioti o tau tangata o i le lalolangi. O lea, o tātou i tūtino o i le lalolangi. O le nei e fasiotia o tau i tūtino o i le lalolangi. O tātou mata kako kilo a i mea se, kako ke aifi i kupu maru, kako wika isi ka ngaka o kako maka e vai e mata ngā o tātou winga e whai isi tangata o whaelipi tātou te wha maua runga ina isi tangata a whapena le winga o le soifua a
o tatou mata e el mena to le mata hitu o tatou tu tino o la langi a kilo ko ile mea ke ia le we fia fai mea I fua e kau fai ui sisi a wala ia e maisi ale to sino I tatou. Haleluia I tupe ma mea whape nai pe ona iei me o tutupu le nei vai tau Haleluia le fai mai o tu tino o le larolangi fai ta anga ia o tatou malama iai. Haleluia o le ifo I tupua le mena Haleluia le amio le anga o le wha mata aitu ia le mata aitu o le maka I le anga I kilo ia me le anga ma ia me le anga ngā me le anga e fia ave ese sa tatou iai aia tatou o mai I le atu. O le tu ina nau le anga ma le wha mata ma le mata pea I o tatou mata pea o tatou mana o wha ia I tatou ai le me ke ngā I o kako maua uma me uma I o kako maua I o ele malia ele malia I lo roto ai ese le mana I o lo tauri mai no ke risu ua lava lea o amarita mau ai ana tatou mata pe a isi mea tatou tau mwhai e whaase se tangata I o tatou winga o le ifo I tupu alava lea o mea ia e o mai ai le toa sao le atua ia vai o le ifo I tupu a mea toa sao le atua e o mai ai mea e o mai ai le toa sao le atua I mea uma ia o whaali mai le atua le u whaali atu a kolose aia ua uma atu kolose au I tatou kolose whaale anga ua whaali mai le mata ngō fia o le atua talo whaatu le manu nilo mai Yava Williams I le ni taia a le o tatou wai atu whaali mai mo I tatou le mamalu o le atua praise God ale o meia e o mai ele toa sao le atua whaamanino ia kolose ia ua uma atu kolose a le ua tatou sa vali ai o oi o le kolose whaale anganga wa oina I tau e alu ese ai le atua e le fia ia I le atua e toa sa le atua pe ata o mo tau ulona suafa haleluia ta te whaivi inga ale ata te ola I mea whale tō outou fo ina outou sa vali ai fo ia na mua a o outou no nofo ai a ona pone ia tu ese ai outou lava o nei mea uma o le ita o le lotoa o le loto le anga ia lea le talo ia kolose wa ben fa ia tu ele io Paulo ia kolose ale ko tu sima ia Paulo na ua maua le tala I le alu inumo le kalesia mo le manuia alu inumo lo wolanga fa manuia le tu I lo wolanga na iwa enga se fa no mo fa imprefito o to fo ina o to sava vali ia na mua sa tato ia na mua I taimi o tato pongi sam fa pau taimi au ta o wow asa mo e tato te ia te tatou le lotoa le ita le mata pe a mal fa le anga tangata fa maua lunga fa sausili ia le fia ia le nganga o le atu praise God sa vali ai fo ia mo o tono no fo a ona pone ia tu ese ai o to lava o nei mea uma o le ita o le lotoa o le loto le anga o le upu le anga ma le upu mata ngā ai o outou ngutu. Ia, mea umai tautala atu o tātou ngutu istamata. Tātou tautala te urua tautala noa na urua ta ua ifua le istangata ma ta ua ini pona Mana ia le tautala noa le upu le atua. Tautala noa I whamanu ianga le atua. Aune o tātou tautala noa. Hallelujah. Ini mea le peti ai le wheala whane ma le manuia. Praise God. Aua le e tau pelo a ma ngai aua le pelo aua le pelo aua le pelo le tasi e fai atu au tala na o tala pelo te fai atu e whaalata I le stawata e na me pelo a le tasi tau tala ia na me le anga ia tasi tau fai whaale anga I le stawata aua le tau pelo a ina wato e seina e outou le tangata tuai a toa ma ana amio. E mai Paulo ia Efeso I o tuto e se le tangata tuai. Fa lave ia te uto. E tambo e puno. Tala foi lea Paulo fa ia Efeso a se tau pelo. To e se le tangata tuai. Anthony Taruasa. Tala fa Taruasa family ia fa mo ia tu le tua o ta pelo foi ngā luenga.
tangon nei vai aso ngare le atu le atua o polo kala me lava brother te lofa ya te oe vi ia le imal tinale ainga lo te atasi mal fanau lo fatu ia ainga ia le ia foi se te fa malosi e nei taia e winga le fe aule a mai e paulo vatu ia kolose ia le atua au le tau pelo ai ina ua to e seina e outou le tangata tuai a toa manami anu ese ro le tangata tuai a tula e mai tangata fo ele to ya nga i se meta o se olo pelo le to e ola e se me faito mo fiti fainga a ma futa le maltinaole a inga fia altinale a inga ya awana i pelo ya i pe ya nai me va e ta o pelo ia le o me la te lo vai te tina te uso to il spito ai woni o tato pelo tina ala yeni me fa pena fo tina ta ma fa pena tato uma yo tato uso ata ngata was fulu o to o ful ngata fo ole mo fa wina ile lo e fata tau ia fōlinga i le na whaia o ofu ile ofu tangata fō. O ofu tangata fō le whama Iesu i ona so. Tau po no sumal whātu si a luka aron whai upo e whāsuma le vai au tōru nofo i Jerusalem se i wha ofu wina o tōu ile ofu unis wha upunga le wape mai se i maua e o tōu le mea na wholo ina. A le wha ofu wina nā o le tangata ile ofu fōu mai le atua. Hallelujah, leo se off to wai. Off fo. Oh, se talo for ritual. Hallelujah, talo fa. Vi lele alo fa tele mo o mal fa na u ma alo fa to inga lu nga fe ma asten. Marulu ma to so ya na ve bella o to fa au marulu ma to e va ta ile tua. Vi lele je va lo mo e pule. Hallelujah. Wa o to off il tangata fo pe fa to ya e fe so. Tu ese le tangata tuai. Ofu ile ofu. O tangata tuai e tau pelo ufa le anga i tātou a. Ai tātou o ofu le tangata mata ngofi e mole oli mai le atu. Ele o iaise ele ni pose iutai. Pose peritomeina, pose le peritomeina. O se tangata onu ese pose tukia. O se polonga pose saoloto. A ua ia ke riso mea uma. O ia i foi, o ia i mea umala. Ni ia lea tu, mana unga lea apostol. Awana i se whaelonga tangata. Mena ta o whaelonga tangata. Ape ese ala ainga lala ese le tātou ainga. Ese ala e kare sia pe lato ua o onga ma lato aya. Whaali le winga o le whiala whani i eilo atu o ke riso le i totonu i atu. Tau tala i le mata ngō fie. Tautala i le saolotonga, tautala i le file mu, tautala i le loto tele, fo i le atua le vi inga. God, be the glory, hallelujah. Ia wha ofu le atua i lona lava vi inga. Hallelujah, i le neita e au mo oe moa uma i tātou umala. Whamanu ia le atua i ate oi lau whalongo, hallelujah, le mai po se polonga, po se saoloto, le ise polonga, le ise saoloto. Ise le inga polonga la, au e tautala i le au. O mātou o tangata sa oloto ai le angala ua mio. Le angala tātou whapea tātou sa oloto ai whale tonu o tātou wolanga. Tātou tūni mata ili tātou ua ai. Ia tātou loto lava i mea irunga. Mea irunga ai maua ai le sa oloto. Maua ai le tutupu whātasi. Maua ai le oli. Maua ai le sa oloto. Maua le fia. Maua le file mu. Maua le ono sa. Tanga o mea mailu ngai le langi, o mea paia, o mea mama, o mea le fio anga o le atua, e fio tu maua i le atua. Vi ia le li. E au le atua na itai au. Ia i leanga le lei o le atua, ia i pa ia le atua, ia i wha manu yanga le atua mo oe na itai au. A belea upo e whaimo au, whaimo oe, whaimo i tātou, ia o tātou fia i le atua mana wha manu yanga. Vi ia le li. Pe on tātou wawa ai. Ia i le manuia o le atua, ia i le pa, ia le atua, ia i whamanu yanga le atua, ia le ataimi mane. O le nei au to o ofu i le alofa muti vale,
maleanga lelei male loto maulalo maleanga malu male ono sai whaapei o ua filifilia ele atua o ua pa ia ma ua alofaina vaila na manga i ole mele mana o te ofu al nei aso failo ofu na felanu na noa ia felanu na noa i mea uma ia la su ia i mea ia o le alofa muti vale maleanga lelei oka o ai tangata ia anga lelei atu ia alofa ia Haleluya. Male loto maualalo. Male anga malu ia vai fahali fo ilo loto maulalo o winga hanga malu ole ono sai fa pei o ua filifilia ele atu ole ono sai tata o tangata o filifilia ele atu ale ini fa afita uli ele ta o tangata ono sai ale ini me tutupu ele ilo o se tangata ono sai Faftai ile tu e me tutupu ile ata imi maleta imi wa builda ile tu walo onusa. Wa builda ilo tato onusa ina wa tato fa longo male fa mawalalo. Talia le upu ale tu yo tato loto male. Fa pei oe wa filifilia ile tu oe wa pa ia ma ua alofan wa lofaina sila manga yoso. Ni ile tu. Praise God. E fa palpala ima e fa mangalo ai auto esele manga yoso. Tupule ono sai tato i ele loto le fa mangalo ai fa mangalo lo uso fa pale foi le matua le wi ile la titi ava la titi le matua au vinga ia le mana o ka pe ofu i tato ino of kolose io to ofu le a esele mana io su ingol ofu le a felanu la noa ilo ofu ia silio ne felanu la noa ile lo fa muti vale male anga le leile lo toma ulalo male anga balule onu sai haleluya wewa pa ia ba wa lo faina ia fa pala ima ia fa mangalo ai o tope a fai wanga le ngaina se tasi fa pei ona fa mangalo mai le ia te o tope ia fa pe fo ojo wa i tato te mafia nei mea ono o tato wa ai sa tato no mali we geriso tongi ola i tato fa mangalo ia tato wonsa ia mo tato fa palpale e mo tato loto fa mangalo alo fa le tasi ile tasi o se mea o ina stangata ia ile ngale le male pa ia le atu ia fa manu yanga le atu vi ele amene fa bos mo fa a ole lo fa e lautua le ai nei mea uma e fusile ato toa ona le lei ai ole lo fa ma foi felebe ma foi le lo fa tupu ia te oe haleluya mai fele lo fa tato wa ai fa pela bona lo fa mai ole atua ile lo peis mea uma lava ile lo fa tu no ole atua o mea uma tato fia le anga o le men fata i tai mai lo tato to a good example, a good model for everyone. Ia tato fia ia mea uma ma le loto fia o fata i tai mai ta mai ala ia ke riso Yesu. Lona alo pele ina ia maua i tato ni fata i te ina sili ma le mata ngofi. E vi ia ile atua lautua le alofa. Tu sa le fusina e fusi ai mea uma. E ato toa ona lele. Ia pule fo ile file mu mai a ke riso ia auto loto. O le mea lea ua mala awina ai auto e fai matino e tasi. Ma ia auto sanga fafta. Ia pule fo ile file mu. Let thy peace. Hallelujah. That covered us. Hallelujah. Praise it. That live in us. Ia pule fo ile file mu. Mea e te avi ai o ia ile file mu o le atua laisia. Langa lai fusi o ile mea ta o le lo fatuno. Ele na ni o tangata po so uso po so tu fine po sa ufana we te alofa ye. Ai so se tasi e fasa lafa. E fasa lafa e fala o tele extend. E fa mo yanga le tu el so ifua mo tata ko le mana e fala o tele. Le winga fa mo yanga le tu el so ifua mo tata ko lo. Yeleli. Hallelujah. Ia no fole a fionga ke riso i tonu ia te auto ia tele lava. Le upulea. O le tele o le no fole upu ale atua. Tele fo ina o wha manu ianga ale atua. Tele o tatou sa ili ia fionga ale atua.
o le tele fo ile o le oa ma le tamao a inga tātou te tauli maina. O ka whaftai tamaftai nganga pa ia ila u. A o tou wa o ma poa ile tasi ile poto umalamu. A o tou pe pese fo i salamo. Ma pese ma siva whaale nganga. Ma le whaftai ile atua yo o tou loto mea ia tātou te whaia. Fia poa ile tasi le yer kako polka bengi kai au. Me ta ua o le sharing me ta o le fia poa ma ua so malo si vi ia le atua. Ia le li ia ile anga le lei o le atua ile poto umalava. Poto o le atua. E lor kako poko. Ai taulo ba in tātou tala fatino le atua le me fina ngalo ia ile atua ile na poto sisilies. Au tō pe pese fo i salamo. Ia. Fasanga e o matai maunga. E o mai ai lo fisoa soani. Ia e lo salamo ma e lo le wingo le pese. O le talo ta vita ia o mai le fisoa soani moi. E le ia se o lona fasanga i maunga o lona i lo le leile o le atua. O le atua e fio le mea maualunga. O le atua maunga. E o mai ai le fisoa soani. Aleluia, oka, ia leli. Ma pese masiva whaale nganga. Ma le whaftai i le atua i o outou loto. Nei mea lofa ma nei polokala me uma. Mai le atua, ia teu i o tātou loto. Ma le whai muni le whapea mai. O mea uma fo i tau te whaia. I le tautalatala po le amio. Ia whaia uma lava ia mea i le suafa o le li o Iesu. Ma le whaftai i le atua le tama e ala i ate ia. Mea whai tautalatala. E o kou kala wha ia se, o kenge la, se o kenge la ia. Whai kono o ase, o le koi ingar ki ako ngola ia whai la te atai ti ako. La te manatua, se o ki ako ngola, se ke whai ako e sanga skaiti. Io e la te tala no, e te le tala no e tau whaaleanga. Ai te tala no le anga o le whafafonga le anga pai. Pe te atai pe ai vai tangata la. Se lo ako ngā whaingi ang kala pei angi mea mo i ang kala. Io e whapei nais tangata. A tala no nei pei ale mea mo i a pisi ata whafata oto mo tala whai ai. Hallelujah. Ia e paulan me whai awani e tua whape o mea o la e te whaale anga i sia tangata pe a tala no me ai. Ia e whaia i le tautalatala, o me whaile tautalatala o le krisia inga pelo mako ai ngole ainga kaupua kala kere. Ia ai tautatala au whaalunga tu loa tautala stangata peu tautala whaawinga lua i te utu whatu au le whairi ngā kala. Ele e whaia au kou ngā kala, ele e whaakupua kia au kou ngā kala. Ia pou te whaaluru whai mato wa inga i sapa ia wala to whau palau pale miskam ke wa airo kakaya kia unu. Kau ia fiula kia wa kau mai kia. Na lau me fai aku e oro fo i mutu sa palau pale. Sa le mafofo oro le malamla. Awa o i lor me abele vi inga o le tu. Iu whamanu ur suafo o le tu. Awa loko le anga a ur whenkala le anga. Whamanu ia le tu e ate. O Iesu ke riso na ia o maini me uma ia te tato. O Iesu ke riso. Na ia whatopuina na i mea o tala no mai le apostolo. Ile le lei o le tangata i ngoa ia Iesu ke riso. Sale malamala mai Paulo. Hallelujah. E ina uwala au ke riso ia te ia i le ala i tamaseko. Ua pupula o na mata. O ia o ke riso le ala fua mo le ala tu. Nā te awa o mai ia te i tato i mea sisili mo le mata ngofi. Whamunu ia lea tua ia te o le nei tai au. Loto i mea i runga. Hallelujah. O le nei awhai ua toi fatuina o tau fatasi ma ke riso. Ia o tau sa ili i mea i runga. O ia i ke riso, o lo te eile i tūta matau o le atua. Ona o Iesu. Whamunu ia le atua ia te oe. Anga i meil tātu sulua, tātou pōkalampe atai te atua i soifua i le vaenga o le aso. Hallelujah. Ona o Iesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen.